Masalimo 119 verse 105 mawu anu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye uwunikira pa njira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a Eskom, akhala kugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupezekatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine m'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireninso nthawi ino okondedwa abwenzi omvera kulikonse kumene muli, amene mukutionera mukhale omasuka. Tikhalanso ndi nthawi iyi imene tikhale ndi phunziro labwino, mutu wake kubweranso kwachiwiri kwa Khristu Yesu. Tikuwerenga kuchokera mu Chivumbulutso chapter 1 verse 7. Taonani ndiza msanga. Mutu wa phunziro lathu ndi umenewo kuchokera pa Chivumbulutso chapter 1 verse 7. Chotero tikamakamba zambiri mmene tikuyenda ndi choonadi kapena chikhulupiriro mwa Yesu Khristu zimafika pachimake ponena kuti chikhristu chikhala wamba, chikhristu sichingakhale chozaza ngati sitingakambe za Yesu zakubwera kwake. Chifukwa poyambirira chiyembekezo tili nacho kuti Yesu Khristu adafa, adayikidwa m'manda, adauka. Ifenso tikafa tiuka ngati tikukhulupirira Yesu Khristu ameneyo. Ndiye chifukwa choti ndife okhulupirira tafa tili m'manda tikuyembekezera Yesu kuti abweranso kachiwiri posachedwa. Chotero mawu akuti akubweranso mu Greek echetai akutanthauza kuti akubweranso, amene ndi mawu opitirira amene sitinganene kuti akabwera basi, komano mmene abwere tikuyembekezera kuti abwera. Mawu amenewo tikhale nako kukhulupirika ndi kudalira kuti akubweradi, chifukwa makolo athu, abale athu amatiuza ndibwera. Zimapezeka kuti mwina transport yavuta sanabwere, zina zavuta mwina kuduka kwa misewu akanika kubwera. Zimene zozo sizili ngati ndi Yesu wathu mmene walonjeza Yesu kuti abwera, tiyembekezeredi kuti abwera. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti diso lina lililonse pobwera Yesu lizamuona. Ndiye kaya udafa, kaya udadyedwa ndi mkango, kaya udatani, mmene Yesu ati azabwere ndi mitambo yakumwamba, ndi lipenga, ndi mfuwu wa mngelo wamkulu, diso lililonse lizamuona. Chotero abwenzi okondedwa tidziwe kunena kuti Yesu Khristu akubwera, ndipo akubwera adi posachedwa. Mmene akubwera ndi mphoto ziwiri, ndezili ndife kuzakhala mbali ya moyo wosatha kapena kuzakhala mbali ya imfa. Komano ine ngati mulaliki wa uthenga wabwino, m'busa wa uthenga wabwino, ndimafuna ndikuyitanireni kuti tikhale mbali ya Yesu Khristu kumene kuli moyo wosatha. Koma tikakhala mbali ya Satana ndiyerekezi, tidziwe tili ndi imfa yosatha. Chotero Yesu Khristu amene akufuna atiuze kuti moyo wosatha kulonjezawo ndi moyo weniweni umene aliyense tikakhulupirika adzalandira. Chotero Yesu Khristu akubwera posachedwa. Chotero akuyitanira mitima yathu, akuyitanira miyoyo yathu, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, kuti mmene akubwera akulakalaka apeze chikhamu cha anthu ambiri amene ali okonzeka kudzamulandira, chifukwa amusankha Yesuyo ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Chotero lero anthu amene tili amoyo lero tidayenera timvere ndi kusatira Yesu Khristu amene kuti timuyembekezere mmene akubwera posachedwa tizamulandire, ndipo azatipase mphoto yathu imene ndi moyo wosatha. Kusoka kwa iwo amene sali mbali ya Yesu, amene sali mbali ya Mulungu, ameneyi adzalandira imfa imene sizabwino kuti titatha kumva mauthenga amenewa tipitirirebe kukhala mu uchimo umene. Uchimo ndi umene uzatipangise kuti tilandire imfa imeneyi. Chifukwa takakamiza kukhalabe ndi uchimo mkati mwathu, Yesu Khristu azawononga uchimo. Chifukwa choti uchimowo uli ndi ine, azawononga limodzi ndi ine. Tikausiya uchimo, Yesu Khristu atipulumutsa. Chotero nthawi ino ngati mwakonzeka kuzamulandira Yesu ameneyi, kuzamuona Yesu ameneyi maso ndi maso, tiyeni tisiye ntchito zathu zoyipa za m'midima kuti timusankhe Yesu khamwe ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero ayendesa mitima yathu, ayendesa moyo wathu lero ndi nthawi zonse. Tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza chifukwa mwalankhula nafe mu phunziro ili mukule ife tichepe, ndiye pemphero lathu mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Amen.